nosotros, lo es y lo seguirá siendo bueno porque Él es su naturaleza, de que hoy nos ha permitido el poder venir a este lugar, alabarle y glorificar su santo y bendito nombre. Es una bendición tan grande, hermanos. Entonces, orémosle al Señor. Kalbetik wokol Dios, kermanotak. Jtatik Dios, te ayat ta ch'ulchan, ya xnojpijotik ta atojol ta ora ini ta skuenta yalel wokol. Wokol awal yu'un, kuxul Dios, te kuxulon awu'un sok te kermanotak, la sta xan yorajil, sk'ajk'alel. Te ya xtalonkotik ta yutil te ach'ul na, te ya xtalotkotik ta sk'ayotael te ach'ulbijile. Te la jkich'atixkotik ta muk', mero wokol awal yu'un, Kajwal, te yak ta awak' te tiempo, yak ta awak'bel lugar, yak ta awak'bel te oportunidad te yu'un ya xtal xnojpijonkotik ta atojole, mero wokol awal yu'un, kuxul Dios. Melel ya kilkotik ta yantik lugar te bayel bin ta k'ojel ta pasel, ay yakik ta lajel ta k'ajk'al, yakik ta lajel ta ja'al, yakik ta lajel ta nijkel. Bayel buch te najetike, bayel ants winik tenajtik ta banti yu'un te najetik te buchike, te chambajlametike k'ux obol sbajik. Pero Kajwal, ana'oj atukel bin yu'un te jich yak apasbel ta stojol te jpam te lume. Pero te jo'otkotik te lek to ayonkotike ya kalkotik mero wokol awal yu'un, kuxul Dios. Wokol awal yu'un te ay te jwe'el kuch'elkotik, te ay te jk'u' jpak'kotik, ay te jch'in ka'telkotike, ay te lugar banti ya ka'iykotik te ts'umbajele, te ya jtulbekotik te site, mero wokol awal yu'un, jtat. Pero ta ora ini, Kajwal, ya me ka'jbakotik entregar ta atojol yu'un ya xjajchonkotik ta snopel te ach'ul k'ope. Te bin ya jk'ambatkotik ya me akoltayonkotik ta sna'beyel swentahil te manchuk tojoluk ya xk'ax o tojuk ya xk'ax te ach'ul k'ope, sino que ya x-och ta jchikinkotik, ya xkoj bajel ta ko'tankotik, Kajwal. Yu'unuk ya jtajbekotik sbujts' a, kuxul Dios, ya ka'iybekotik skuentahil a, yakuk xtuun ku'unkotik te ak'op te yak yich' k'asesel ta ora ini, Kajwal. Melel yak awak'bel ta na'el te bin ut'il nopol ya xtsalatixe, te ya iglesia awu'un te yak ak'an te chajpanbil o te buen t'ujbil te ch'albil a te k'alal ya sta yorahil te ya xtal awik' bajel te puebloe. Ja' yu'un jiche, Kajwal, koltayamawonkotik jiche. Ak'o me sbujts' k'inal, k'eja me bajel teme ay lujbel, ay chamel ta sbak'etal te kermanotake, ja' me ya jk'antik ta atojol te ja'at nax ayat ich'el ta muk' ta ora ini sok ta skuenta sbajtel k'inal. Jichuk, Kajwal Cristo Jesús. Amén. Amén y amén. Dios yak' bendición, hermanos. Yakotik ta ya yilel ta banti xk'ax ta teme ay awilik te televisione, ja' te semana jito teme ma ba ch'ayemone, ay a me k'ax te tulan nijkel ta yantik lugar. Bus k'ij kojel te snajike, jin te snajike. Bayel ta tul ants winik, ach'ix kerem te tey tenajtik jilel a te ta banti koj te najetike. Bi yu'un te jich k'ot ta pasele, ja' nax sna'oj Dios stukel. Pero te ya yalbotik te sch'ul sjune, ja' te ya me awa'iyik, xchi, te ya xjajch te k'ope, xchi. Ya me awa'iyik te ya xatsak sba te ants winike, xchi. Ya me awa'iyik te ya xjajch te nijkele, ya xjajch te bin ya xjajche. Mero ay me sk'oblal, xchi te Kajwaltike. Ay me señahil, xchi te Kajwaltike. Ma me tojoluk, xchi te kuxul Diose. Ja' yu'un, hermanos, ya me sk'an jiche te p'ij ya kak' jbajtik te jo'otik te ayotikix ta stojol te Diose. Te binti yak ta k'ojel ta pasele, aunque te ants winike ay ma ba ya sna'be skuentahil, pero te ja'at sok te jo'one ya sk'an ya xtal ta joltik, ta jpensartik te bin ut'il ja' señahil te nopox talix te Kajwaltike. Jun xan buelta ya yak' ta ilel te nopox tal te Kajwaltik. Ya yalbotik sk'op Dios, spisil te mach'a ya swik' sitay sba, spisil te mach'a ya yak ta majlabe, ma me ba jich ya xtal ta stojol te Dios te bin ut'il te j-elek'e, te xchie. Yan te mach'a ma ba yak ta majlabe, ja' me te bin ut'il ya yalik te jich laj ya xtal ta stojolik te bin ut'il te j-elek', te xchie. Pero te ja'at sok te jo'on te ayotik ta stojol Dios, yaloj ta sch'ul sjun te ay señahil ya xk'ot ta pasel. Ja' nax te p'ij ya sk'an ya kak' jbajtik te jo'otike. Yakotik ta snopel talel wojchajey, kermanotak, ta sk'op te Diose te bin ut'il te ay binti ya sk'an ya ya'botik o ya spasbotik te Dios ta jkuxlejaltik. Pero antes te bin ya xk'ot ta pasel ta jkuxlejaltike, kermanotak, te bin ya yalbotik te Diose, ja' te ya sk'an ya slok'esbotik ta jkuxlejaltik, amados hermanos, te bin a te ma lekuke. Ya ka'iybetik sk'oblal te yu'el o te unción te abibil te Jeremías te xchie, te bin ut'il te ja' te ya sbulbe lok'esok yisim spisil te binti ma xtujun ta jkuxlejaltike. Pero te bin a te ya xlok'e ja' te ya sk'an ya kalbetik: Kajwal, ak'bon kil, ak'bon jna' bin a te ma xtujun te ay ta jkuxlejale. Yu'un ayuk bin ut'il ya yich' bulel lok'el, melel ya jk'an te yakuk xjelon te jkuxlejale. Ya jk'an te yakuk xjelan te xjelon te jpensare, te jtalele, te jk'opojele, te bin ut'il ya xbejenone, te bin ut'il ta spisil ja'uk ya jk'anbeytik te Diose, kermanotak. Porque repente ya wan kaltik ta ora ini, pero te jo'one mayuk bin chopol ay ta jkuxlejal, lek ayonix te jo'one, repente ay xchijotik, kermanotak. Jich ya ka'iy jbatik te bin ut'il te mayukix te falta ku'untike, kermanotak, pero ta sit te Diose ay to falta, kermanotak. Ja' yu'un nok'o yalbel, la yak'bey yu'el, la yak'bey unción, la yak'bey permiso, jich kaltik te bit'il Jeremías ya slok'esbe sok yisim te bintik ma xtujune, kermanotak. Bahel la yak' pensar te jich ya ka'iytike, hermanos, porque teme k'alal ya yal te ya yich' lok'esel te bintik ma xtujune, primero ya xtal ta ko'tan te lawan kal te 8 días o 15 días wan bit'ile. Jaytul to mach'a ya x-ilinotik, amados hermanos? Ay to mach'a ya sna' te ilinbaje? Creo que jpisiltik. Pero ja' yal te sk'op te Dios, teme ilinat te manchuk me ya xmal k'ajk'al sok te awilinbaje, xchi te sk'op te Dios. Entonces ya wan spas te ya x-ilinate, jich ya kaltik, ma ba nok yal ilinan me, ma ba xchi. Pero ya yal teme ilinate, manchuk me ja'uk yahlel ilinemat ta xmal jun, xmal k'ajk'al o te sti'bitay k'inal, xchi te sk'op Diose. Como teme jich ayat ilinbaje, ya me sut p'ij ta mulil, xchi te sk'op te Diose. Teme ja'at sok jo'on te ay to ya x-ilinotik yahlel jun cheb k'ajk'al, sjunal semana, sjunal uj, yak awijkik ta sk'oponel te amojlole, te awijname, te amamalal sok te ame' atat o awal anich'nabe. Ak'a jk'ambetik te Diose, ak'a sbulbotik lok'es spisil ami'ine, como ma ba lekuk, amados hermanos. Teme ay to ya ka'iytik o ya jts'ejan chamulantik ya'iyel te bintik chopol ta a'iyele, amado hermano, jk'ambetik Dios te ja'uk ya slok'esbotik bahel te spisil te bintik chopol, te bintik ya to smulan ya'iyel te jpensartike. Ay to ya jmulantik te lejaw ta k'op. Ay to ya jmulantik te lejaw ta k'ope, kermanotak, o ya jmulantik yantayel, xchi te ta k'ope, ya jmulantik yalel, yilbeyel skuxlejal te yan te jpat jxujktike. Teme ay to jichotike, jk'ambetik Dios, amados hermanos, te yakuk slok'es bahel ame'ine, porque teme jich ayotik a te k'alal ya sta yorail ya xtale, ma me ba ya jtajtik te bendición te yakotik ta smajliyele, amado hermano. Ja' yu'un ya sk'an ja' tiempoil te ayotik jk'ambetik te Kajwaltik: Kajwal, ko'tanuk te jmulan te awutsilale, porque na'a me ayotik me ta ya'bilal te sbujts' k'inal, te xchije, te deleite, xchi ta kaxlan k'op. Pero repente te ma ba talem ta jtojoltik te sbujts' te k'inal o te deleite ya yal ta kaxlan k'ope, ja' ta skaj te bin ut'il ay te bin ehchenajemotik yu'une, kermanotak. Repente ay mach'a bin la spasbat ehchenajilel te awo'tane, mero stsakoj yip ta awo'tan te bin la awich' pasbeyele. Pero te Diose ya sk'an ya sbulbe lok'el ame'ine sok yisim, para que yu'un ya xtal ta atojol te sbujts' k'inale, amado hermano. Ya xtal ta jtojoltik te sbujts' k'inale. Como teme spisil ora, amado hermano, te jich ya jna'ulantik bahel te bin la jkich'tik pasbeyele, ma me ba ya jtajtik te sbujts' k'inale. Ma me ba ya xtal ta jtojoltik te bin te deleite te xchije. Ma me ba ya xtal ta jtojoltik jiche, amado hermano, o ma ba ya jtajbetik ta ilel te sk'uxul yo'tan Dios o te bin ya sk'an ya spasbotik te Diose, amado hermano. Ya kiltik bahel ta sjun Dios, kermanotak, ya yal te jtul ants te ach'ix te Rebeca, teme ma ba ch'ayemone, ja' jtul ach'ix, xchi. Te la sta yorajil te ya xnujpune. Pero te jun ja'bil te jun laj ja'bil la xchajpan sba, xchi te sk'op te Diose. Pero te jun ja'bil nok'o xchajpanbe sbae, ja' laj te ya la x-a'bot majtanil, xchi. Ya x-ich'bot talel majtanil, xchi te sk'op te Diose. Pero bi yu'un te majtanil, bin ya stuuntes a te smajtan te yak ta a'beyel yu'un te spat xujke o te jtul winike o te jtul a'bat yu'un te Diose, bin ya xtuun a? Teme ya kiltik bahel ta sjun te Diose, ja' laj ya yal, yu'un laj ya xch'al sba a. Yu'un laj ya yatin, ya schajpan sba yu'un te nujpunel te yak ta talel ta stojole. Ja' yu'un ya la stsak te majtanile, ya stuuntes, ya wan xch'al te sjole, ya wan slap te sk'u'e, ya wan, ma jna' bintik a te ya wan spoxtalan sba te ach', jich te bit'il ya spoxtay sba ta ora in te hermana antsetike, kermanotak. Te ya xchajpan sbaik yu'un ya xbajtik ta jun k'in, ya xbajtik ta nujpunel, awiloj, hermano amado. Te mach'a ya xbajt ta nujpunele, bueno, ya xch'al sba. Ya yak' ta tesel te yalajole. Ya awil te ya ya'beyik te bin ya ya'beyik te ya la sit yelawike. Ya slap te buen lek te sk'u'ike, te stepike, te xanab o teme jich ya xk'opojixe. Ya smanik te buen t'ujbile. Yu'un buen t'ujbil a te k'alal ya sta sba sok te mach'a ya xnujpun soke. Ya yalbotik te sk'op te Diose, jich laj te Dios, amado hermano, ya la ya'bebelotik majtaniletik ta stojol te iglesiae. Yu'un la ya kich'tik chajpanel o no yu'un ya sk'an ya kich'tik chajpanel, kermanotak. Yu'un k'alal ya sta yorajil te ya xnujpunotik sok te Kajwaltike, te buen t'ujbilukotik ta site. Pero teme ya kiltik bahel ta banti sjun, ta 1 yu'un Corintios capítulo 12 verso 1, jich ya yal: Kermanotak, ya jk'an te yak ana'ik bin ut'il ay sk'oblal te majtaniletik yu'un te Espíritu, te xchie. Ya yal te ta banti sk'op Dios ini: Ay la majtanil ya yak' te Espíritu yu'un te Diose. Pero teme ya x-ochotik bahel a, kermanotak, te bin a te majtanil, ya kil teme ya awa'unik tiempoe. Ya me x-ochon bahel ta 1 Corintios capítulo 12 verso 1, te xchie, jich ya yal sk'op Dios: Kermanotak, ya jk'an te yak ana'ik bin ut'il ay sk'oblal te majtaniletik yu'un te Espíritu. Yak ana'ik te k'alal mato ochen ach'uunej a te Diose, ik'otex bahel ta jowiyel ta banti ay uma' lok'ombajetik. Ja' yu'un ya ka'beyex ana'ik te mayuk mach'a te ya xk'opoj ta skuenta te Espíritu yu'un Dios te ya yal: Bohlobuk sk'oblal te Jesús, sok mayuk mach'a ya xu' ya yal: Ja' ajwalil te Jesús, te xchije. Teme ma ja'uk ya yal te skuenta te Ch'ul Espírituje, xchi. Ay bayel ta chajp majtaniletik, pero junax te Espírituje, xchi te sk'op te Diose. Ay bayel ta chajp a'teliletik, pero jtul nax te ajwalile, xchi te sk'op te Diose. Pero te banti ya jk'an te ya kiltike, ja' te ban ya yal: Ay laj bayel ta chajp te majtanil te ya laj yak' te Espíritu yu'un te Diose. Jich te bit'il bayel ta chajp a'bot smajtan te ach'ix Rebeca, kermanotak. Jich laj te Ch'ul Espíritu ta ora ini ya la sk'an ya ya'bat amajtan ja'at, hermano, hermana, ach'ix kerem, me'el, mamal. Y ya sk'an ya jk'ambetik ejuk te majtanil te ya yal te ya ya'botike, kermanotak. Porque k'alal ya kiltik mach'a te ya x-a'bot smajtan yu'un te Ch'ul Espíritu, ja' te mach'a yik'ojix ta yo'tan te Diose. Ja' te mach'a la yal ya kik'at ta ko'tan Kajwal, te xchije. Ja' te mach'a la yich'ix te ja'e. Ja' te mach'a ya slejbel ya xta yich' ta muk' te Dios ta skuenta k'ayoj, ya sk'opon y ya ya'iybe te xch'ul sk'ope. Ja' te ya x-a'botix smajtan yu'un te Ch'ul Espíritue. Bi yu'un te ya yich' te majtanil yu'un ya yich' chajpanel a, ja' te k'alal ya sta yorail te ya xtal te Cristo yu'un ya yik'otik bahel como iglesia, kermanotak. Ja' yu'un bayel ta chajp, teme ya x-ochon bahel a lom najt te temae. Pero ma ba ja'uk ya jnopetik bahel sk'oblal bintik a te majtanile, ja' nax ya sk'an ya ka'iytik te bin ta ora ini, ja' te ya sk'an ya jna'tik te ay laj majtanil te ya yak' te Ch'ul Espíritu. Ja' te ya sk'an ya jk'ambetik te Diose. Ja' te ya sk'an te ya kalbetik: Li' ayonik Kajwal, ya jk'an ejuk te majtanile. Ya jk'an ejuk te k'alal ya xtal a te Kajwal, te jo'kon jk'oblal te bit'il ants Rebeca, te buen t'ujbil a como buen chajpanbil, buen ch'albil, buen tesbil te sjole, buen xlipe te sk'u'e. Lok'em spisil te bintik ma xtujun ta skuxlejale, como jun ja'bil la xchajpan sba yu'un te ya xnujpune. Jichuk laj ya sk'an ko'tantik, kermanotak, ta stojol te Diose. Ta sjun Apocalipsis capítulo 21 verso 2, jich ya yal: La jkil te ch'ul pueblo te ya yach'il Jerusalén, yak ta kojel tal ta ch'ulchan ta stojol Dios, chajpanbil. Jich te bin ut'il ya xch'al sba jtul ach'ix ta stojol te mach'a ya xnujpun soke, te xchi. Awaya. Te apóstol te Juan, teme ma ba ch'ayemon, jich ya yal: La jkil, xchi, te ch'ul pueblo, xchi, te yach'il Jerusalén, yak ta kojel tal ta ch'ulchan ta stojol Dios, chajpanbil. Jich te bin ut'il ya xch'al sba jtul ach'ix ta stojol te mach'a ya xnujpun soke, xchi. Awaya, amado hermano. Jich ya sk'anbotik Dios te yakuk kak' jbajtik ta ch'alel, kermanotak. Te yakuk kalbetik te Ch'ul Espíritu yu'un te Dios te bin ut'il ja' nok'ol, ja' ya'tel te ya kich'tik ch'alele, te ya kich'tik chajpanele, kermanotak. Ja' te ja' ya yich' talel te majtanile yu'un ya ka'bat ja' amajtan ini, ja' te ya yal: Teme yak ak'an te majtanile, xchi. Ja' te ya yal ay jun te majtanile, ja' te k'alal yak ak'opon te Diose, ja' te ya xlekubik ta chamele. Ja' te k'alal yak ak'opon te Diose, ja' te bin ut'il te ya xk'oht ta pasel te bintik mayuk bin kilojtik te ju'em ta k'ohel ta pasele, te xchihe. Te sch'alel te iglesia te ya kalbel te sk'op Diose, ja' te servicio te ya yale, ja' te ya yak' sba ta abatinel te jtul winik o te jtul ants ta stojol te Diose. Ja' sch'alel abi, kermanotak. Y ya yal schajol, ja' te bin ut'il ay mach'a ya awa'iyik te ya xk'opojik ta yan k'opiletik, k'alal ya yich' k'oponel te Diose, ja' smajtan te winik o te ants te a'botix yu'un te ch'ul espirituje, te xchie. Bayel ta chajp, kermanotak. Pero ja' ya yalbel te apóstol Juan te ya yal, o te Juan te ya yal, la jkil, xchi. Ta ch'ulchan te la jkil te ch'ul pueblo te yach'il Jerusalén, yak ta koel tal ta ch'ulchan, xchi, yak la ta koel tale ta ch'ulchan te yach'il pueblo, te ch'ul pueblo te yach'il Jerusalén, te xchi. Pero ma ba jichix te bin ut'il te iglesia normal, ma ba jichix bin ut'il te winik te ants te normale te bit'il jkuxlejaltik ta ora, sino que ya yal buen ch'albilix, te xchi. Buen ch'albilix. ¿Cómo bi yu'un te ch'albilixe? Como yu'un ya xnujpunix, xchi. Entonces, kermanotak, teme ay ta ak'el te majtanil yu'un ya kich'tik ch'alel a, k'ambetik jiche te ch'ul espíritu te yak ya'botike. Porque, hermanos, te ayuk mach'a ya bin ya xtal spuknun ta fuera, kolawan ya jpastik te yu'un stsakel te jmajtantike. Pisiltik. A te ma ayuk mach'a yal, a te jo'one ma'uk. Pisiltik. Porque jich jtut taleltik. Te ay mach'a bin ya xtal spuke, aunque ma xtuun ku'untik te bin nok'o spukele, ya xba jtsaktik ejuk como yu'un ya jk'antik te majtanile. Ja'ukotik to k'axem jichuk ya jpastik a, kermanotak, ta spasel cola, ta spasel fila, ta sk'ambeyel te jtatik Dios ta skuenta te ch'ul espíritu yu'une, te yakuk ya'botik te majtanil yu'un skuenta jch'aleltik, yu'un k'alal bin ora ya sta ya xnujpunotik sok te Kajwaltike. Pero ak'a jk'ambeytik. Porque ay mach'a yal, a pero te jo'one como jmul awilon, repente ma jtaj te majtanil ya sk'an aya'bat te amajtane. Como te ach'alel te yak awich'e, kermanotak, ja' te k'alal ya xtal ta atojol te majtanile, te ya xlok' bajel a spisil te bintik chopol te k'ajemotik ta spasele. Porque te k'alal ya yich' ch'alel te jtul ach'ixe, ya yich' lok'esbeyel te sk'u' spak' te ma xtujune, te ay ya'bakile, ja' te mulile, teme ta xbotik ta skuenta espíritu. Te k'alal ya yich' ch'alel te jtul ants te ya xnujpunixe, ya yich' chajpanel ta lek, ya yich' lok'esbeyel bajel spisil te bintik ma xtujun te slapoje o te ay ta stojole. Ya yich' xot'beyel te ya la ejk'ache teme jich ya spase. Ay te ach'ixetik ta ora ini ya sbonix te ya la ejk'achike, o te ma'uk ya yak'ik ta otsesbey yan yejk'achik, jich ya xch'al sbajikix ta ora ini. Ya sbonix te ya la chojike, ya ya'beyik te sch'in polvoile. Ay awil ya sts'otix te sk'uk'umal sitik, ya xchon stsotsel sitik xchon te jo'one. Ya yak'ik ta tut pintzakil. Jich ya xch'alix sbajik. Ya yak'ix ta tut murux te ta k'olel o ta chik'el te sk'uk'umal sjolik o te stsotsel sjolike. Jich ya xch'alix sbajik. Pero ya yak' sbajik ta pasbeyel, hermano. Y te jo'otik te yakotik ta sleel te Dios ya yal te ya ka'bat amajtan yu'un, xchi. Buen t'ujbil ata te k'alal ya sta yolel te nujpunele. Ja' me te k'alal bin ora yak awal, hermano, ma lekuk te bin ut'il ya xk'opojate, jk'opontik Dios, ayuk bin ut'il ya sjelbotik jkuxlejaltik, xchi ak'oblale. Hermano, ma lekuk te bin yak apase teme xchi ak'oblal, yakat ta ch'alel, kermanotak, yakotik ta ch'alel. Yu'un kutsil jlekiltik, kermanotak. Teme ya kilbetik te ta skuxlejal te la jkalix te nax te ach'ix Rebeca, jich ya yal ta Génesis 24:52. K'alal la ya'iy te ya'bat Abraham te bin la yalik, la spajkan sba ta lum ta stojol Jehová, xchi. Ay la jtul kerem, xchi, te ya sk'an ya xnujpunix. Pero te stat te kereme ay la j-a'bat yu'un. Y te a'bat yu'une, ja' la a'bot ta skuenta jin te ya xba slejbey mach'a a te ya xnujpun sok te skerem te yajwale. Y te winike te a'bate, lok' la bajel, pero te k'alal bajtel la sk'opon te Diose, o la sk'anbe Dios bin wan ut'il o bin wan yilel te ach'ix te ya jlejbey para que yu'un ya xnujpun sok te skerem te kajwale, xchi te winike. Entonces a'bot la yil, a'bot la sna', ja' me te ach'ix te ya sna' yak'ele, te xchi. Ja' me te ach'ix te ya yak' sba ta a'batinele. Ja' me te ach'ix te ma ba ayuk st'ut'il yo'tan, te ma ba chopol skuxlejal. Hermanos, bayel te bintik a'bot te lista yu'un bin yilel skuxlejal te ach'ix te ya xbajt sleje. Entonces bajt la te a'bat yu'un te Diose, yak la ta bejel bajel, xchi te sk'op te Diose. K'alal yak ta bejel bajel a, xchi, bayewan banti pueblo k'axix a y ma ba ya stsaj te ach'ix te ja' ya yinamin te skerem te yajwale. Y k'alal la jk'ot ta jun lugar, ay la la sta ach'ix, como snitol la scamello te winike. La la sta te ach'ixe. Y te ach'ixe ay la ta slok'esel ja' ta jun pozo bit'il xkaltik. Y te ach'ixe la la sluch tal te ja'e. Uch'a ja', kajwal, xchi cha xk'opojik, señor, xchi te ta jich tiempoe. La la sluchbe tal te ja'e. Y ma ba ya sna'be sba te winik te la ya'be yuch' ja'e. Y ma ja'uk nax la ya'be yuch' ja' te winike, sino que bajt la skut xan tayel bayel vuelta te ja'e. Yu'un la la ya'be yuch' ja'ejuk te scamelloe. Y entonces k'alal jich la spas te ach'ixe, tal ta sjol te a'bat te bajem ta abibil ya'tel yu'un nax ba slejbe talel te yijnam te yajwale. Ja' te bin ut'il ja' ach'ix ini. Entonces bin ya kich'tik pasbeyel o bin ut'il ya sk'an ya xkuxinotik ejuk, kermanotak. Te ya xtal o yak ta talel te jlekoltik ja' te kajwaltike, kermanotak. Ja' te bin ut'il ya me sk'an jiche, primero ya kak' jbatik ta ch'alel. Te schebale ja' te bin ut'il, porque te ch'alele, kermanotak, o te awich' abiyel te aregaloe, una parte ja' me yu'un te don de servicio te xchije. Ja' te ya kak' jbatik ta a'batinel tey ek' amine, kermanotak. Porque te Rebecae, kermanotak, ja' jun ants te la yich' tal te ja'e, ma ba ya sna'be sba te winike. Y ba skut chilan tale hasta que k'alal noj la xch'ujt o laj te stakinti'il te chambalame sok te yajwale. Entonces, kermanotak, ya ya'botik jun pregunta o ya ya'botik tebuk pensar, ja' to. Teme Rebeca o teme Dios jich ya sk'an te iglesia yu'un te bin ut'il skuxlejal te Rebeca, te ya sna' spasel servicio, te ya sna' yak'el, te ma ba ayuk st'ut'il yo'tan, o te bistuk ak'o ba skuch tale, bistuk ay snits kawu teme ma ba ya xu' yu'un ya'beyel swe'ele teme xchijate. Ma jichuk yo'tan, ma ba ja'uk ya lek yo'tan Dios yu'un abi, sino que te Rebecae la spas te ya'tele. La spas te bintik lek ta pasele. Y jich ya sk'an te Dios ya jpastik ejuk, kermanotak, ta ora ini. Ta ayuk bin ut'il jich ayotik ta spasel a te k'alal ya sta yorajil te ya xtal te kajwaltike. Porque ja' me te ach'alel ya stajbat te kajwaltike. K'alal ya xtal te alekole, ja'uk ya yilbat a, ja' winik ini, ja' ants ini. Bueno, ya sna' spasel te a'tele. Ma ba sok sts'otet sni' te k'alal yak ta spasel te ya'tele, sino que sok sbujts' yo'tan, sok stse'elil yo'tan, sok spisil yo'tan ya yak' sba o ya spas te bin ya spase, xchiuk la me jk'oblaltik, kermanotak. Ja' yu'un ya sk'an ya jk'ambetik te Diose te bin ut'il yakuk skoltayotik, amado hermano, ta jchajpanej jbajtik. Ya xk'axon bahel ta yan ta ora nax melel ta bahel te jtiempotike, jich ya yal sk'op Dios. Primero la jka'iybetik sk'oblal te ay la jmajtanil te xchije. Yu'un yak awich' ch'alel a, yu'un t'ujbil a ta te k'alal ya sta yorajil te ya xtal te kajwaltike. Pero te bin bayel sk'oblal xane, kermanotak, ja' te ya yalbotik ta sjun Gálatas capítulo 5, verso 22 y 23. Ayotik ta snopel sk'op Dios te wojeye. Y buen t'ujbil la jka'y, kermanotak, ja' yu'un ya jk'asesbeyex, kermanotak, ya jpastik compartir, amado hermano, porque ya yakotik ta smaliyel te Diose te ya xtal yik'otik bahele. Ya sk'an te buen ch'albilat a te k'alal ya xtal te kajwaltike. Pero ma la ja'uk nax te buen bayel te at'ujbilale, sino que ya la sk'an, xchi, te ya la jkak' jsitik te xchi te sk'op te Diose. Porque ay awil, amado hermano, jip a te st'ujbilale, pero ma bi sna' spasel. Jip a te mero ya xtil te st'ujbilal te ach'ixe, te winike. Pero a'bey awil spas te bin ya spase, ma bi sna' spasel. Manchuk la me jichuk jk'oblaltik ta sit te Dios te waye, amado hermano, sino que ja'uk la jk'oblaltik te buen ch'albilat, te buen t'ujbilotik ta sit te Diose. Pero te yakuk la kak' te jsitike, y ya kiltik bin ya yalbotik te sk'op te Diose. Yan te sit ya yak' te ch'ul espíritu o te espíritu xchi, ja' te sk'uxul o'tanil, xchi te sk'op te Diose. Na'a ma wa'iy, k'ohtukix ta ko'tantik, la jkich'tikix ch'alel, la ya'botikix te kajwaltike ch'albilatix, buen t'ujbilatix, buen chajpanbilatix yu'un te nujpinele. Pero ya la sk'an te Diose te ya la kak' jsitik te xchije. Pero bin ut'il ya xju' ku'untik yak'el te jsitike, kermanotak. Ja' teme ay te ch'ul espíritu ta jkuxlejaltike, porque te ch'ul espíritu, amado hermano, ya la yak' sit ja' te k'uxul o'tanil, xchi te sk'op te Diose. Entonces la ya'bon pensar te jo'one. Ch'albilonix, buen t'ujbilonix, jich ya jch'uun. Pero ya la slejbon jsit te Kajwaltike. Y te jsite ja' la ya yilbon bin yilel, bin ut'il ayon sok te k'uxul o'tanil te xchije. Bin ut'il ayotik sok te k'uxul o'tanile ta tuhlutuhl, kermanotak. K'ux bal ya awa'iy, primero ya xjajchotik sok jo'otik, k'ux bal ya awa'iy aba ta awo'tan te ja'ate, kermanotak. Wokol awal, hermana. Hermano, porque jich, hermanos. Porque bayel vuelta ya kaltik te k'uxul o'tanile lom muk', lom bayel sk'oblal, lom ma xlaj ta nopel te sk'oblale, kermanotak. Bayel vuelta ya kaltik k'ux bal ta awo'tan te Diose, k'ux, hermano, sna'oj Dios te k'ux ta ko'tan te jtate, te Kajwale, xchihotik. Pero ya yalbotik jun pregunta te sk'op te Diose. O ya ya'botik ch'in pensar porque ya yal. Bin ut'il k'an ju'uk awu'un yalel te k'ux ta awo'tan te Diose. Teme ma ba ja' primero k'ux ta awo'tan te mach'a ay ta ats'ejele te xchi. Porque ay bayel vuelta ya kaltik k'ux ta ko'tan te Kajwale. Pero ma spas ya yil te spat xujke. Ma xju' yu'un ya yil te spat xujke. Yu'un laj ay bi pasbot, yu'un laj ay bi jalbot, yu'un laj ay binti yan te jkuxlejaltike, kermanotak. Pero te sk'op te Dios ya yale, yan te sit ya yak' te espíritu ja' te k'uxul o'tanil te xchi. Te sk'uxul o'tanil. Ay oxchajp ta kaxlan k'op, ay laj amor filos, ay yantik xan te oxchajp. Pero ma ba ya x-ochon bahel tey, ja' nax ta, porque bajt te jtiempotike, kermanotak, ya yalbotik te sk'op Diose. Ja' nax ya yal, ja' te sk'uxul o'tanile. Ma ba namal ya xbajot, xbojotik. Bin but'il ayat ja'at sok jo'on te sk'uxul jba ta ko'tantike te xchi. Bayel vuelta ya jtajtik te kala centavotike, kermanotak. Y ma ba ya jlejbetik sk'u'ul te jbak'etaltik te ya'beyotik te Kajwaltike. Ma ba ya jmantik te kala teptik o xanabtik, como yu'un la ma jk'an la jlajentik te tak'ine, pero mayukix te kala teptike, ch'iemix, lojmenix, y te wechtike ja'nix jich, pero ma la ba ya jmantik bi yu'un, yu'un la ma jk'an ya jlajen te jtak'intike. Pero teme ya jpastik analizar te bin yak yalbel to, ja' te bit'il te sk'uxul o'tanile tiene que ja' primero ya xjajchat sok ja'at nix. Ay bayel vuelta ya ka'iytik k'ux te li'e, ay te atak'ine, bi yu'un ma xbajat ta ak' ta ilel, porque siempre ya sk'an ejuk te yak awak' ta ilel te bintik ya xtut ti'awanix ta abak'etal teme ay te awal acentavo. Claro que ja' primero ya jk'opontik: Kajwal, ma jna' bin a te k'ux te li'e, pero ya kak' ta ilel. Ay baheltik te ya jpastik te normalmente te ma xkich'betik sk'oblale, amado hermano, ja' te sbakel kejtike. Ay jujtemix te jo'one la jpas, bayel, bueno, la jpas te jo'one, boon ta snajol te banti ya x-ilot te ejale, lekik yilel te keje. Pero la sta yorahil te bit'il algo ya xti'awon, yu'un ba kak' ta ilel. Yu'un k'alal och ta juxel, ma jna' teme jich xk'opoj, xjajch la ta juxbeyel te stut ch'in ya'bakule. Hermano, jich la bit'il te ala tumute, tulan yilel te spate, pero ta yutile, jochol bit'il ya walik. Mayukix bi ay ta yutil. Ja' yu'un te k'alal och sjuxbonike ya xtob ochel te keje. Como mayukix te bin ay ta yutile, lajemix ta we'el ta chan. Bayel vuelta jichotik. Y ya kaltik k'ux ta ko'tan te Diose, pero ma me xch'ay ta awo'tan primero te ja' te abak'etal te ya'bejotik te Diose, ja' la jtemplo yu'un te Diose. Y teme ma ba nok'o jk'uxultaybeltik te stemplo te Diose, bin ut'il k'an ju'ukix jk'uxultaybeltik a te yane, te yak yalbotik te como te k'uxul o'tanile, ma me ja'uk nax yu'un yak ak'uxultay aba, yak ak'uxultay te awijname, yak ak'uxultay te awal anich'ane, yak ak'uxultay te ama'tate, ma ja'uk nax, kermanotak, sino que ya ya'botik bahel un punto k'alal te ya yalbat ya la sk'an ya jk'uxuk laj ta ko'tantik te jkontratike te xchije. Ja' la me jsitik ya slejbotik abi te Diose. Repente ay ja' más k'ux ta ko'tantik te yane que te jo'otik mismo, kermanotak. Repente ja' ay más k'ux ta ko'tantik te yantike que te propio awijnam, que te propio amamalal o te propio awal anich'nabe, kermanotak. Pero primero tiene que ya sk'an te orden ya xbojotik, porque ja' la me jsitik ya stajbotik te jtatik Diose. Ay uche, amados hermanos, ya ya'botik bayel pensar te bin yak jnopbeltike. Pero kutsil jlekiltik ya ya'belotik te tiempo te Dios ya yal: primero ya jk'an ya jch'alat, xchi te Kajwaltike. Ta skuenta te ch'ul espíritu ya ka'bat te majtaniletike yu'un yak ach'al aba, xchi. Te yane ya yalbotik sk'op Dios ja' te bin ut'il te ya me jlejbat te asite, te primero bin ya jlejbat ta atojole, ja' te bin yilel te sk'uxul awo'tan, te xchie. Ma jna' bin ut'il ayex te ja'exe, te jo'one ya kil jba, ay to jk'an. Te yakuk xtal te Kajwaltike, repente ma ba ya stajbon ta lejel te fruto k'uxul o'tanil, te xchie, o te sit te k'uxul o'tanile. Y ya xtal te schebal te sitil te ya slejbotik te Kajwaltike, ja' laj te tse'el o'tanil, te xchie. Hermanos, ma ba laj kalbe te k'uxul o'tanile, bayel lo muk', amado hermano. Laj kal te banti k'alal k'oon ja' te yal te k'uxul o'tanile, ma ja'uk nax te mach'a k'uxat ta yo'tan ejuke. Ya yalbat te sk'op te Diose, ma ja'uk nax me k'ux ta awo'tan te mach'a lek ya yilate, te mach'a lek ya sk'oponate, te mach'a ya sk'uxultayat ejuke, sino que yakuk ya la me sk'an te jun k'ajk'al ya la x-och k'uxultaytik ejuk, yakuk k'ux laj ta ko'tantik ejuk. Te mach'a ay jun k'ajk'al bin chopol la spasbate. Wokol ya'iyel. Pero teme ja' ya kik' ta ko'tantik te ch'ul espíritu, ya x-och ta jtojoltik te ch'ul espíritue, ja' la me ya sitin ta jtojoltik abi te k'uxul o'tanile. Y te ya la xtal te tse'el o'tanile, kermanotak. Te mach'a tse'el yo'tane, aunque ya la xtal swokol, aunque ya xtal chamel, bin ya xtal ta stojol, ma ba ya xbajt te stse'elil yo'tane, como ja' sit te ch'ul espíritu te ayix ta yo'tane. Yan te mach'a ja' nax te jts'in nax ya xtal te sbujts' k'inale, ja' sbujts' k'inal yak'oj balumilal abi, o ja' stse'elil k'inal te ya yak' te balumilal abi como jk'axel nax. Yan te stse'elil o'tanil te ya yak' te ch'ul espíritu, kermanotak, ja' te aunque mayuk bin yak awe', bujts'an k'inal yak awa'iy, porque ana' te ma ba ya yijkitayat te atate. Te k'alal ayat ta problemae, ma ba ya tanto ya awa'iy mel-o'tan como yak ana' seguro ayat te ayat te ja' ma ba ya spijtesat y te ya ya'bat talel te bin ya xtujun awu'une. K'alal ayat ta chamel, ma ba ya xbajt te stse'elil awo'tan teme ja' sit te ch'ul espíritu, como ana'oj, amado hermano, teme jich ak'oblal yu'un te Diose ya sjachat te ta awa'iybey, o teme jichix ak'oblal te ya xbajate, bin k'an awut, pero ma ba ya xbajt te stse'elil ko'tantike. Ay uche, kermanotak, lom t'ujbil te sk'op te Diose. Primero ya xch'alotik te Kajwaltike y patil ya la sk'ambotik ya kak' jsitik y ya ya'botik pensar tey abi. Teme yakuk xtal te Kajwaltik ta ora ini, bin ut'il ayat ta ora ini, ch'albilat balix, hermano amado. Ay balix te asite o ay to ba sk'an ma ba ya kak' te jsitike. Como te mach'a ya xtal ta ilbeyel te sit te ma ba ya xtajbote, ya yal te sk'op te Diose, ja' te ya yich' se'tel o xo'tel o ya ts'etel te ma bi ya xtujunix ae, xchi te sk'op te Diose. Bayel to te versículoe, pero te ya kijitaytik a, kermanotak, ya jk'opontik te Diose. K'ambetik Dios, primero ya kix xch'alotik. Te ay bin ut'il ya ya'botik ta ko'tantik te bin ut'il te ya jk'antik o ya kak' jbajtik ta ch'alel primero. Y teme ch'albilatixe, wokol yal te Diose, ahora jk'ambetik Dios: Kajwal, ja'uk te ch'ul espíritu awu'une, yakuk xchiknaj te jsit ta skuenta k'uxul o'tanil, ta skuenta tse'elil o'tanil, te cha'chajp más o menos te la jkalbe sk'oblale, porque bayel, hermanos, pero por lo menos cha'chajp k'uxul o'tanil sok te tse'elil o'tanile. Tejk'an jbajtik, kermanotak, jk'opontik jiche te Diose, Diosuk ya skoltayotik. Ayotik to li' ta sba te balumilal, pero ja'uk Dios ya sna'botik yo'bolil jbajtik, ya skoltayotik ta stajel te jch'ajleltike sok te ya kak' te jsitike. Jtatik Dios te ayat ta ch'ulchan, ya xnojpijon ta atojol ta ora ini ta skuenta sbijik Kajwal Jesús. Awokoluk, kuxul Dios, ya jk'ambat ta ora ini te koltayel yu'un sok te kermanotak. Melel Kajwal, ana'oj atukel, awiloj atukel bin kilelkotik ta asit, ta atojol. Jchajpanej balix jbajkotik, Kajwal. Ch'albilonix balkotik, Chapalonix balkotik yu'un te nujpunele, Kajwal, o ma to bal ana'oj atukel. Pero te bin ya jk'ambat ta ora ini, kuxul Dios, ta skuenta sk'uxul awo'tan, ta skuenta yutsil awo'tan, te ja'at te ay awu'ele, lok'esa me baje spisil te bintik chopol te ma xtuun te ay ta jkuxlejalkotike, kuxul Dios. Lok'uk baje sok yisim spisil te bintik ya xjinawanek, Kajwal. Y ja'uk ya xtal ta jtojolkotik te majtaniletik te yak awak' yu'un ya kich'kotik ch'alel a, kuxul Dios. Yu'un k'alal ya sta yorajil te ya xtalate, ch'albilukonkotik a, t'ujbiluk sit kelawkotik a, kuxul Dios. Chajpanbilukonixkotik a te k'alal ya sta yorajil te ya xtalate, kuxul Dios. Pero también ma ja'uk nax te ch'alel ya jk'ambatkotik, sino que ya jk'ambatkotik ejuk, kuxul Dios, te yak awak' te ya jtajkotik ta ilel te sit te Ch'ul Espíritu, ja' te k'uxul o'tanil sok te tse'el o'tanile, Kajwal. Ta jbak'etalkotik ta skuenta te ch'ich' bak'etonkotike, wokol ta k'uxultayel, wokol te k'uxul o'tanile, wokol ta tajel ya'iyel te tse'el o'tanile. Pero mero wokol awal yu'un jtat te bin ut'il yak awal, teme yak ak'anike, ja' xawik'ik ta awo'tanik te Ch'ul Espírituje, y ja' me te ya sitin ta atojolik, ja' me ya xtal te k'uxul o'tanil sok tse'el o'tanil, xchi jat, kuxul Dios. Wokol awal yu'un, Kajwal. Pero ya jk'ambatkotik ta ora ini ta skuenta sbijil Kajwal Jesús, te jaytul te mach'a ma to ba jtaojkotik te Ch'ul Espíritu awu'une, Kajwal, ya jk'ambat ta skuenta sbijil Kajwal Jesús. Ochan najinan ta ko'tankotik ja' Ch'ul Espíritu yu'un, Dios. Ayuk bin ut'il ya jtajkotik ta mulanel ejuk te jsitkotik ja' te k'uxul o'tanile. Te yakuk xchiknaj ta jtojolkotik ejuk te sit te Ch'ul Espíritu ja' te tse'el o'tanile. Awokoluk a, kuxul Dios. Melel manchuk ma ja'uk ya jk'ankotik te ja' jk'oblalkotik te k'alal ya xtal te yajwale, ya xtal slejbel te site y te k'alal ma ba ya sta ni jp'ijuk sit, ya yich' ts'etel te te'e, ya yich' ch'ojel bajel o te ya yich' chik'el te xchije. Ma jk'ankotik te ja'uk jk'oblalkotike, kuxul Dios, sino que ja' ya jk'ankotik te jo'okonkotik te te', te k'alal yak alej te jsitkotike, yakuk ataj te k'uxul o'tanile, yakuk ataj te tse'el o'tanil te la jkilixkotik ta ora ini ta skuenta sbijil Kajwal Jesús. Yakonkotik ta sk'anel. Ajk'optik ta atojol ichej, Tat, te ja'at nax muk' Diosat, te ja'at te ich'el ta muk' ta ora ini sok ta skuenta sbajtel k'inal. Jichuk, Kajwal Cristo Jesús. Amén. Amén y amén. Dios sea de bendición, amados hermanos. Ta skuenta 40 minutos, ja' te xchebal servicio.